Kardom Liliman hello something kramsala SKramsa TV Lili channel lo lapen pini ni nalitum phan Lili lamna chathani phan si dalso video banai la hello je Lili YouTube long video ke thap ke laso ningkan mesi ke thapang cheng January pen si Lili YouTube long video ke thapang cheng lapen pinian Lili channel long sa monetization aphan pinian na accept lo YouTube monetization aphan na accept approve lo pinian lasi link karong lo lasi laso alam si nalitum phan nang chathan si pu koson si nili YouTube channel koson si monetization aphan nili ke apply ma koson si nili phan na accept ma laso alam si nili nalitum phan nang chathani pu ke cheng si nili YouTube channel Kuli depen sita nilita pan aron ke chiniu e lapusi video thabom lo lapusi dubbing nane Hindi comedy video scene lahai pod MC karbi pen lam lahai dubbing kore si lahai video si thabom lo aviews ta dabom lo lapen subscribe ta pleng bom lo bon sita copyright dokok pobangke nila chini delo copyright dolo te lage monetization apanta henolo na accept selo bon sita subscribe bang ke long po lapen nilita chini ne fast ko ke chini ne pinamasi 1000 playing lo te monetization apan apply me po bang ke chini lo lasi nilita 1000 subscriber playing there apit monetization bang ke apply lo lapen watch time ta 4000 watch time dolo bon sita nilibangke thang chini ne pin masi lapumasi monetization aphan apply delo 1 month apit ke email long message nang lo nili channel monetization se not approved unang thang det lo monetization aphan approve pre pun email long message nang lo lapen ke leta people si apply na accept that ma dhak video lang lo jirpo han arjilo lason copyright bo lasi dak google pen check tha video long copyright punang klang hi dak pote check lo ada copyright do video an copyright punang klang thai lo allah ha video ne nili delete thai lo delete thai pen ako reapply to feed lo monetization hadak isia de do lo pan pen ako monetization me pu ako monetization fan apply to feed lo lapen 1 month apit changhong lo video ta upload bom lo copyright bang doma bem check bom lo copyright kabe video si nili upload bom lo sita ako 1 month apit email or message nang le thulo your channel is not approved monetization for appropriate ako message nang le ali lo lapen ako nili matha thilo are none phone ke copy polo copyright ta thang ta avelo copyright video anta delete lab lo ka delete nahi anta delete lab lo asi copy posi na appropriate ma pu kamatha lo video ta delete lo copy posi inda ako channel na accept lo monetization ma people ako na accept that people na appropriate asi kamatha lo copy pod ma pu ihin jir po anta arjilo adha gir baptum danang kha accept lo copy pod ma pu la that pen ako last ako parnisi ako 6 arni ako monetization reapply ako nang klang thulo la pen hala so bangke 6 arni pen nili monetization pen reapply don pe kama thalo copy polo copyright ta video ta avelo ka delete nang ji anta delete lab lo amasi nili bang last isia video start lo YouTube long TikTok video pen monetization meima henoma po nili channel long TikTok video do anda copyright kenang klangle TikTok video copyright kenang klangle sita TikTok video ajoine si nili channel monetization aphan na accept that le la so TikTok video an delete lab lo monetization don fit lo ni thomar ni pen pinian lo nili channel pato baji ke thom nili channel lo monetization na accept lo po message nang le nili kai ke nili la son hello ke claim la si nang le tum ta pini nang kar ju ido bulante la nili comment box long nang ar ju noi nili ke la son si ke claim lo ko son si nili monetization fan ke apply ma ko
la pen batai koam sini kai plai ma la nili nali to manang chethan lo nili ang ton pen batai ke thom monetization fan kai plai nili channel on TikTok video do kok basi nili channel approve no dak sita TikTok video copyright nang klangle sita channel approve ino monetization fan apply ino accept se lasi nilita TikTok video delete hai si monetization ke apply si pinian ni channel monetization fan na approve lo lasi nili ning karang lo lasi nali tum ta pine question do nangkar juji plan te la nili comment box lo nang pinoi nili nang tum phanang rabi athen dita sung pik lasi ne ki pho son si ang chethan lo ko son si nili ki pho ma lasi nali tum pine nangkar juji do plote la ne comment pho arjunoi nili nang ra vek ji athe li karbi an chinghon nai churo lo nili video kilang po lasi nali tum nili video ning do plante la like ang pitha la pen channel subscribe tha churo lo video lang po